hmasa 40 kan hmang sal ih tuizing pawmnak caan ṭha Pathian in pek hi lungawi tein Pathian kan biak hnuah 40 sun hnuah caan ṭha hmang sal ding Pathian in hi vekin kaihruai ruangah tampi lungawinak lung ihsin anmah kha nan bang caan caan um ding, zinglam khawm thawn, sun khawm thawn tla cu zan to tlai thaw cun caan caan cu i hmu tlang hnu ding si ti. Ka pa an ti, ziang so biakinn den a khak dawk han upa, asinain biakinn den ziang so na itthat ding an ti. Ziang mai pa inn ah cun ziang leilung tlun lenglam cu ralsa le rallak hrin Satan ih uknak ram si. Ka pa inn ah cun daitein ka itthat ko lo maw ti vekin biakinn hi cu kan pa inn a si, kan cawk hahdamnak ding hmun a si. Caan tawite kan hmang tum ding ih Pathian Thianghlim thawn tuihsun caan ah Pathian Thlarau bawmnak dil in kan zatein kan thinlung sangka hong sawla, Pate Pai ti vekin warehouse lam le hnaṭuannak pawl cu hmun dang ah ret in thil dang hmuahhmuah cu tan in kan thinlung zaza ah ret kan tum ding. Pathian hnenah bawmnak dil in Pathian in kan hnenah thu in sim duhmi a um ruangah tuihsun ah hi hmun ah in hruai ih tikcu sangka kha in ton kan sak si ding ih Pathian hnenah bawmnak dil in thla kan cam hmasa pei. Bawipa, tuihsun ah na fale kan i unau za biakinn thianghlim ra suak khawm sal in nangmah lo rian dingah le nangmah lo cawimawi ding ih na hnenah sunlawihnak, thawiawknak pe na hnen kan ratnak caan ah nang Thlarau in in cohlan sak zo ruang lo thu kan sim. A thar in tuihsun ih caan ah Bawipa, kan i na fale cu lei le van sersiamtu Pathian, nang in in duhdawt ih in rundam ih na fale kan si tiah leitlun ah kan phuang suak sal ih kan zatein thinlung ah Thlarau ah lung thutak ah hmunkhat in kan Pathian in rundamtu, in sersiamtu le kan rianmi Pathian na si ti hi hmunram siangthar in kan phuang suak sal si, Bawipa. Kan zate hnenah nang in a thar in thu in run sim sal awla Satan in kan thinlung sungah hmanrua ṭha ṭha tampi a rak ret ṭheumi le kan khuaruahnak sungah buainak a retmi pawl siseh, kan lungawinak tihlotu hmanrua Satan in a phunphun a rak retmi pawl hmuahhmuah kha tuihsun ah a thar in nehnak thu kan hnenah in run phuang suak sal in Thlarau Thianghlim kan zate thinlung ah nang in a thar in thar thuak sal aw tiah Khrih hmin in bawmnak dil in thla kan cam si kan Pa Pathian. Amen. Tuihsun cu lungawinak, nomnak, lungawinak, diriamnak thu thawn pehpar in Pathian thu ruat tlang seh ti hi ka rak timtuahmi si. Zumtu kan si, zumtu nun hi voi tampi a har tiah an sim kan thei ṭheu ding ih, cun khatlam ah an sim kha kan thei lala ding ih, zumtu nun cu a nuam ngaingai si, zalennak nun, lungawinak nun si an ti an sim kha kan thei ding ih, Baibal an siar kha kanmah khan kan siar ṭheu ko ding. Tuihsun ni caan kanmah lamah check fel aw in hi zumnak ih Thlarau rah kan nun ah in a rah maw? Joy of the Lord, Khrih ah lungawinak, Galatian bung 5 cang 22nak ah a hmaisa ka run siar ta ding. Khatawkah Thlarau in a rahmi lakah khan pakhat a si mi hi. Galatian bung 5 cang 22nak ah, sikhalsehla Thlarau ih a rahtermi cu duhdawtnak, lungawinak, thnamnak, thinlung saunak, mi zaangfahnak, ṭhatnak, rintlakmi sinak, lungnem tangdornak le thinlung suktheinak tla an si. Cubangtuk rah umnak ahcun daan cu a ṭul nawn lo. Cun Luk bung 10 cang 20nak ka run siar ve ding. A tlunlam ihsin ka run siar ve ding, a 17nak cun. 72 thlahmi pawl cu lungawi zetin an ra kir sal ih, "Bawipa, na hmin in ramhuai pawl kan dawi tikah kan thu an ngai a si," tiah an ti. Cutikah Jesuh in, "Nimthla kau bangin vancung ihsin Satan a tlak kha ka hmu. Ngai uh, huham neihnak ka lo pek hai, rul le turnei varngen pawl parah nan feh thei ding, nan ral neh theinak huham khal ka lo pe ih zianghman in a lo tuahmawh thei lo ding. Sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lungawi hlah uh. Nan hmin vancung ih ngan cia a si ruangah nan lungawi sawn uh," tiah a ti. Kan run sal duhmi cu cang 20nak ah, sikhalsehla thlarau ṭha lo in nan thu an ngai ruangah nan lungawi hlah uh. Nan hmin vancung ih ngan cia a si ruangah nan lungawi sawn uh, timi hi tuihsun ah lungawinak thawn pehpar tlang hmangin tiksan tawite hmangin lo sawm duhmi a si. Tunaite khan leitlun scientist, social scientist pawl in, mithiam sang pawl in lungawinak hi leitlun ah ram tampi ah khan interview an tuah ciamco. Interview an tuah ciamco ih leitlun minung khal an buaipi bik cu lungawi diriamnak si dam sung. Milian pawl khal an buaipi bik cu ziang si? Len an duh khi ziang ruangah, an thinlung diriam lungawi an duh ruang si lo maw? Ziang kan duh bik, kanmah nunnak run sal ah lungawinak si lo maw kan duh bik? Lennak kan duhmi kha ziang si, kan lungawinak si lo, kan lungawinak in siatsuahtu si lennak kha kan duh ding maw? Duh lo ding si lo maw? Nupi teh, pasal teh kan duh ding maw, kan lungawinak siatsuahtu kan duh lo ding. Milian pawl khal in mi upa, politician pawl khan an lungawinak minung thinlung diriamnak kha an hawl ruangah tuahmi si. A nuam, a ṭha ti an ruahmi. Cun atu pekte khan scientist pawl in research an tuah ih, international ram dangdang ih ta kha interview an tuah ciang, minung thawng ziangzat si maw kha interview an tuahnak ih an hmuhsuak cu lungawinak timi khuitawk ram ah um timi an zoh. A ram ṭhangso thuṭhimnak British pawl, European ram pawl, America tivek, Canada tivek pawl ram ṭhangso an si. Cutawk pawl ah hin an lungawinak hi a sang ṭuang maw ti an zoh, mipi pawl kha an sut ih. Cun milian in mi farah khal khat in a hranhran tein an ṭhen. Ziangtluk in an nunnak ah an diriam, an lungawi timi kha thusutnak expert pawl, scientist pawl khan an zoh in tuah ciamco. Cutikah cun khuitawk ram ah an lungawi bik ti an zoh tikah USA tel lo lo, Canada pawl an tel lo, European ram pawl an tel. Khuitawk cun Puerto Rico an ti, USA ram pakhat cu si ko nain territory an ti. Spanish ṭong hmannak a si, anih kan ram kulh pakhat ah khan. Cumi le Mexico tivek pawl, Nigeria tivek ram ah khan. Cumi ah cun minung kha an lungawi bik ti si. Kan ruahnak cun Laitlang kan rak tla cun minung tampi an rak tel in India ram le Malaysia khal an rak rel ding ka zum ih, USA thlen cu vanram pahnihnak second heaven an rak ti cu si lo, nan thei dah maw? Ziang tin an rak ti kan thei lo. Malaysia pawl ziang nuam in an rak rel le USA kha ṭha. Ramdang feh ding ziang kan nuam. Cun USA kan thlen tikah hrekkhat cu hell ram ih tla ve kan khawi, a um kan hmu ding, kanmah lala kan nunnak kha kan ton caan um men thei. Pathian hitawk kan hnenah um lo vek ih theih caan kha kan nei men thei. Si lo, har ṭemṭem kan ti, kan thinlung ah, hihi maw USA an ti, Kawlram ah tlung sawn ding, Malaysia ah tlung sawn ding an ti. Hakha pawl kan unau pawl ta an phun celcel, Malaysia nuam sawn titu tampi an ka thei cu. Ziang ruangah a si? Kan thinlung USA khal khan kan thinlung diriamnak, lungawinak in pek thei lo sin kan hrangah san nei lo si. Leitlun thil hmuahhmuah in na thinlung diriamnak lo pe thei lo, na lungawinak siatsuah tuk a san nei lo. Cun tangka hi si hmang tiah kan rak ruat ṭheu leitlun minung pawl in milian hi cangka inn ki inn nuam na motor ṭha ṭha hi nei ding na cu kan lungawi zet ding ti, porhawknak si ding kan ruat, inn ṭha ṭha tla an ti, kan vun nei, motor ṭha ṭha, tangka kul in vun hlawh, hnaṭuan ṭha ṭha an hlawh. Cu pawl hmuahhmuah kha a rak si lo. Timi hi Bible in a simmi si lo, leitlun minung pawl an ka hmaisa, ka sim hmaisa. Scientist pawl in. Cun scientist pawl khal in cumi pawl khan a ruahnak si cun na dik lo si ti an lo sim thei tinak si, leitlun minung fimnak pawl in maw? Cun ziang pawl ha, minung lam ih social aspect kan ti ding, minung lam ihsi an zohnak, scientist pawl an zohnak cun, social scientist pawl an zohnak cun, ziang pawl ha lungawinak sang bik neitertu ci si cun, biaknak hi si pei maw ti an sungsan lo tikah, biaknak kha a si bik lo la. Cun ziang a si ti le cu, community khuasungah nuam tete a si cio mi pawl, puai tampi nei pawl, community sungah, khuasungah khan pehtlaih awknak si cio hngetcet pawl, kom aw ringring pawl. Tu kanmah vek tak kan si ke, an si ke cu, zarhtin te rawl i tlang deuh ringring. Inn ah khawm aw vut vau ringring pawl, kha vek hi. Pawl kom awknak nei, Mexico ti vek pawl, Puerto Rico ti vek le Nigeria pawl khi puai an tuah ringring ti si. Cun celebration kan ti ke cu Mirang ṭong, puai an tuah ringring kha vek pawl kom awk nei pawl khi an lungawi sawn an ti. Cun tangka milian pawl hi tawk USA milian tampi nei pawl hi an tah lala ih, khami hna tangka income mal pawl, kum khat ah 30,000 hnuai lam lawng income nei pawl an lungawinak kha thu an sut in tuah tikah milian pawl hnakin khai mifarah pawl khan lungawi sawn ti si. Cun tuihsun ni caan lungawinak kan hawlmi hi ziang a si, kanmah mah vun ruat cu sal in, ziang ha si lungawinak tiah kan ruahmi, kan thinlung ih kan rak, kan thinlung kan hal ṭheumi, cumi cu nei sehla cu, aw, ka lungawi ding nan si ko, motor Mitsubishi vun nei sehla cu, aw, ka lungawi ding nan si ko, ka diriam ding nan si ko timi ruahmi kan nei ṭheu. Kan thinlung kan hnak in doh ṭheutu khi a rak si lo ṭheu. Inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha, thil ṭha, hnaṭuan ṭha. Cumi hmuahhmuah kha vun zoh, Bible a simmi hmuahhmuah kha vun zoh tikah Solomon rori siangpahrang in cang 5 ni hmuahhmuah in cu pawl hmuahhmuah zianghman a si lo, a ti. Thulo lak, a ti. Nupi tampi nei sehla, cucu ka thinlung ih nupi ka duhduh thleng ding na, Fala ṭha ṭha Israel ram ah rampi min fala ṭha mawi bik hmuahhmuah tu lai kan ti le USA Hollywood mi tami vek kan ti ke cu ṭhun a. Hi pawl hmuahhmuah ka nupi ah vun nei sehla ka thin a nuam ding hmang a rak ti. A rak nei nupi thawng tel thu lo rak men a si ti. Lennak lamah inn le lo sui le ngun hmuahhmuah rak nei. Cu hmuahhmuah kha thinlung diriamter thei maw? Thu lo rak hlir an si. Thli dawi vek fang a si ti. Kha thinlung diriamnak dingah rak hawl lai fangah, a tlan rero lai fangah cun thli dawi vek fang ka si, thu lo rak men a si. Cun tuihsun zumtu le nau pawl kan lungawinak hi khui tawk ah kan hngat awk timi fiangten kan check a fel sal ke lo. Curuangah Bible i a sim ve kan sim. Ṭong kanmai ṭong a tawi zong kan vun sim seh. Zumtu pakhat a lungawi lo si le zohman mawhsiat ding a nei lo. Amai mawh liolio si. Nan pom thei maw cumi cu? Zumtu pakhat, Pathian ka zumtu piangthar ka timi a lungawi thei lo si le zohman mawhsiat ding amai mawh, keimai mawh liolio si. A san minung pawl i zumtu pawl i riahsiatnak caan cu a um ciang ruangah mi leitlun sual pawl in sualnak pawl kan hmuh tikah cumi cu Bawi Jesuh kha ṭap Jerusalem a zoh tikah an sualnak pawl kha zoh tikah cun amai diriamnak men si lo, a duhdawtnak ruangah khan a si. Cumi sawn lawng cu kan riahsiatnak sawn si. Cu lo kanmai nih tinin a kiangkap ah, kawhhran ah, innsungsang ah, ka u ka nau maw, cumi khami maw bang ia, kan hnaṭuannak kan complain men men kha complain tlak si lo timi hi Bible in sim mi si. Cun tuihsun ni caan hi tawk kan sim ding mi ahcun tahṭhimnak thawn kan sim ding i lungawinak hi ziangtin kan ngah thei ding ti man kan lungawinak a siatsuahtu sawn hi tuihsun tam sawn ka sim ding a si. Ziangtin khai lungawinak cu Khrih ah zumtu unau Khrih Thlarau kan sung i a um zo mi ahcun ziang hmuahhmuah lungawinak copcil in a tel thluh zo i cui a rah suak thei lo ding kan sungah nget i in itu pawl kha kan theih fiang lai hlan lo cu khai lungawinak kha kan thlarau nun in a rah suak thei dah lo ding mi sawn si. Cun khai lungawinak kha a hran tein Pathian in lamhlapi in minung pakhat in cini hlumpi, kurtai hlawmpi vekin minung pakhat in in rak pe ding kha ziang hmanh kan hngak si le in pe dah lo ding zohman in. Nupi ka neih tikah, pasal ka neih tikah maw, ka nupi hi cutin a um tikah, ka pasal cutin a thleng awk tikah maw, mi cumi a thleng awk tikah maw ti kan hngak ring na ziang tik hmanah kan lungawinak kan diriam dah lo ding ti ka lo sim duh. Tangka cu ka neih tikah tiah lungawi diriamnak ding nan ruat si le cumi kha a si lo timi fiang tein tu cu kan sim thei mi si. Leitlun scientist pawl an simnak kha, Bible a simnak kha, ka hnaṭuan hi cu hna ka ṭha deuh si le tiah nan ruat a si le cumi pawl kha a sual a dik lo. Ziang tik hmanah diriam ti nei lo, leitlun kan suahsam lai. Cun tuihsun ni caan ah zumtu le nau pawl hi thutak hi a thei fiangtu hrang cun kha pawl hi leitlun hi Paul a sim ve. Ziang hmanah ka rel lo, cu pawl in ka lungawinak in laksak thei nawn lo si timi kan ti thei ding. Cun a hmaisa ka sim duhmi cu hi tawk ah kanmai kan pianpi le kanmai kiangkap i kan ṭhanlennak ruang si kan thluak bu sung i a error cihmi kan nunzia, kan lungput in kan nun lungawinak in siatsuahmi pawl. Cuihsin Satan in in hnaihnok ruang kan lungawinak hi Pathian ah kan lungawinak in laksakmi pawl ka sim duh. Cun a pathumnak kan tuahnak, nitin kan nunnak kan tuahmi pawl. Cumi pawl ka sim hnuah zumtu pawl i Khrih kan dinhmun ruah tawk thu kan sim. Vancung ramah nan nunnak hi hmin nga nih a um ruang nan lungawi sawn uh a timi. Leitlun thlarau laksawng le huamcahnak le thilti theinak le hminthannak lanak pawl hnak hmanin a thluasuah hnak hmanin Pathian in innsungsang tel nan sinak ruang Pathian ah lungawi sawn uh a timi kha netah kan sim. A hmaisami ah ka sim duhmi cu ziang si. Kanmai lungput, kanmai kan suahkehmi le kan ṭhancihmi kan lungput in voi tampi kanmai kan ruahnak in kan lungawinak in siatsuah a si. Hi tawk i Joyce Meyer timi nunau nu kha nan zoh ṭheu ding a hrekkhat cun a simi pakhat cu kan pa thawn fate pathum kan nei, inn le kan hun lei ve. Inn bill pawl keiman ka kai thluh a ti. Zini nu vek cu kei cu man kai thluh, kan i zini nu an bill hmang a kai thluh, kei kai lo. Cucu bill pawl cu Bawipa ka ret i kan tangka neihmi le bill pawl ka vun tuah te ka thin hi pit hluah lo i ka lungawinak hi zianghman ka nei nawn lo. Ka riah, ka thin hi a phang ringring, ka khuaruah har ringring. Cun ahcun kan pa cu nauhak pawl thawn rak le kawi hnih an hnik kur ka thin a hek i, nang te pacangpi innsang tawlreltu ding i Ziangah so kha na thawn a leh kur ko, bill pawl tla ra zoh ni ko, kan tangka neihmi hi zat si, kan bill hi zat si ka ti a ti. Cucaah nih cun thindai ten, ACC ten, Pathian in pe leh ding a kho, i ti men a ti. Cun ka run hmuhsuak sal tikah cun Pathian in tuihlan dinhmun tiang in rak thlen zo i, ziang so a ṭul laimi te in pek lonak ding tiin ka vun hmuhsuak khan kan pa i rak simmi kha taktak in ka vun nunpi thei sal a ti. Cun ah cun nitin i kan nunnak khan kanmah i khuaruahnak ihsin pakhatnak Bawi Jesuh i timi kha kan thluak umdan hi a theih tuk ruangah Matthai sung a simmi kha thaisun hrangah cun khuaruahhar um lo ti kha maw? Kha kan khuaruahharmi kan thinlung ah a ṭul lo ti Bawi Jesuh in a sim dah lo. Ṭongkam fangkhat a hleifuan a ṭongmi si lo. Kan i thu kan sim tiang nung famkim lo si, ṭong hleifuan tampi a tel men thei. A tel ding hrimhrim in kan famkimnak Bawi Jesuh ṭongkam in a ṭulmi lawnglawng simmi si. Thaisun hrangah na khuaruahhar hlah ti. A khuaruahharmi tampi in um ruangah a simnak si. Thaisun hrang na khuaruahhar ruangah thaisun hrangah ziang na samphang pakhat dang na ti danglamter thei maw? Thaisun kha thleng theimi na nei maw? Thaisun hrangah ziang na tuah theimi um a ti. So kan khuaruahharnak, kan lungawinak in siatsuahtu hi hmailam thil kan ruat i, ziangtin ha cang ke maw, kan kawhhran ah ha ziangtin ha cang ding, kan innsungsang, ka nupi, ka pasal ah, ka u le ka nau pawl ziangtin an um ding timi kan ruatnak ruang voi tampi kan khuaruahhar a si. Satan i bumnak Pathian kut ah um si thaisun cu. Curuangah ziang a thupi sawn, nangmah i kut i a ummi sawn, na tuah theimi sawn kha ṭha tein Pathian duhdan veng na tuah. Na neihmi kha cumi thupi sawn Pathian i ṭuanvo in pekmi. Kanmah i ṭuanvo si lo thaisun ah ziang kan ti ding timi cu Pathian ṭuanvo. Tuisun ah nang le kei kan neihmi, kan ti theimi sungah Pathian thu in zirh vekin kan nung maw timi lawng kan ruah dingmi si. Cu thaisun hrangah ṭih hlah uh ti Pathian thu in simmi si na, kan kei ka lo timi si lo cu Pathian thu tuisun ah kan hnenah keimah hmurka ṭongkam hmang i tuisun ah kan lakah Pathian in in run phuan suak salmi si. Cu a taktak i cucu nitin tui ah kan tlung i voi tampi ka ti ṭheumi cu kan ram ah ṭhangphawknak ṭulmi cu ziang si. Biakinn ah kan thu kan ngai, sermon tlai, sermon lo ding lawlaw hmanh ṭha sawn voi tampi ka ti ṭheu, ka ruat ṭheu. Kha a si le tuihnu lamah thaisun hrang khuaruahhar ruangah nu le pa kawhnak tiang thlen kan um sal si le cu tuisun thusim nan i lak si. Thu kan theihmi lo. Thaisun hrang ziang kan ei ding kan bar ding ti ruang nu le pa to i thinhar i kan um a si le cu kan thusim a lak si. Cu tuisun hrang hi thu kan theihmi kan ram ah tampi cu pulpit pa thu kan simmi lam kan ngai kan suak i inn kan tlung i kanmah kel. Cun nitin te coat le necktie kan hruk i kan tlung i kanmah kel. Mi kan relsiat kel, kan thinhar kel, kan thinheng kel, kan thintawi kel. Simi kha si hlah seh, tuisun Pathian thu in simi thaisun hrang nang na thinhar hlah. Pathian kut ah si. Pathian in cumi cu ṭuan a lak lo si le amah i ṭuan lo si. Amah i mawh kan ti men ke cu. Nang le kei kan tuah theimi um cuang lo. Ca nei. Ca thaisun hrangah hmailam ah ziangtin kan nung ding, ziangtin inn kan lei thei ding, ziangtin hnaṭuan thei ding, ngah ding timi ruang khuaruahhar zan it that thei lo le nu le pa karlak ah, u le nau karlak ah vui hram awknak tiang suak ding khop khop in ziangtik hmanah kanmah i thinlung hi cumi cu nangmah na thei, na neh lo si ahcun cumi cu nangmah thluak sung um ciami si. Minung hrimhrim in mi aa bik hmanh in hmailam ziangtin ka nung ding ti ruat lo kan um lo. Cun kan ruat ding, khua kan khang ding, cu hmuahhmuah cu Pathian hnenah kan hlan ko. Ke, hnangam ten it that men ding kan si cumi cu. Cumi cu kan nunpi thei lo si le zo i mawh a si? Pathian maw kanmah? Kanmah si. Cucu kan nunpi thei lo. Thaisun cu Pathian kut sungah. Curuangah cun kanmah te thaisun hrang kan khuaruahhar tikah kan kawhhran hi cak ke maw, cak lo ke maw, kan pitiami 50,000 kan ngah ke maw, ngah lo ke maw, thlarau rawl khopkham kan ngah ke maw, ngah lo ke maw, kan hnaṭuannak cu vek pawl i ti. Kan thinlung kanmah it that thei lo khuaruahhar kan um tikah kan kiangkap minung le dinhmun hmailam thu kan zoh hna, Pathian hmai khuk le thlacam hmaisa ding kan si. Cu a tak i kan nunpi rori ngam kha ṭul. Cu thinhengnak kan mizia thawi pehpar tampi ka sim lo ding, malte example ka vun sim ding. Thinhengnak. Na thinheng takah, na thinheng tikah, na thinhengnak sanmi pa pakhat na va tawh i na va ti hlanah Pathian hmaiah thla cam kun hmaisa. Khai thinhengnak nangmah sung i ta kha na neh lai hlan lo kha zohman na neh thei lo, nangmah nangmah kha na neh aw cia ti kha theih tu. Thlarau nunnak. Na thin a ziangtluk an sual an ṭha lo kha si le, nangmah khan lo thinheng tir a si ahcun, na thin a heng i sa ṭiamṭiam na mi, na sunglam ah na thluak kha a so thluh ahcun, na thluak i khuaruahnak hmuahhmuah khal kha zianghman ruat thei nawn lo na um a si ahcun, cumi cu nangmah kha na thinhengnak kha neh hmaisa. Na neh hmaisak lo a si cun khai thinhengnak kha nangmah lamah sung cia i misual vek na si. Na thin a heng tikah. Nan pom thei maw cumi cu? A sual tuk si maw, kan pa cu ziang a fel lo tuk, kan nu cu cutin si a fel lo tuk, thin heng lo maw ka si lo khi na ti kha si le. A ziang tuk an sual kha si len. Na thin a heng a si len, nangmah na sung cia. Asile sualnak ah ziang tuk an nupi fate ziang tuk kha maw, pasal maw, kiangkap ah sung le khat maw, rualpi maw, an sual kha si le, nangmah lo that ding an um hrih lo si lo maw, lo that ding in na theih min maw tu ah hi tawk an. Culo Indianapolis nangmah lo that ding zo tal theih mi na nei. Thaisun tipsun ang. An um ke maw nan zum lo that tum. Um lo ding tiah. Cutluk i sual cu zohman um lo ti. Cun Bawi Jesuh nunnak kha zoh ni kha. Thinhengnak ziang tuk a nei thei. Judah Iskariot khan amah zuar that ding, a that ding, a zuar ding ti a thei keukeu si lo. A thei cia i va ko. A san nitin te rawl a ipi rero. Thluasuahnak a pe. Thilmak a tuahmi sangreu a i ve. Mi lakah a tlangkel, a tlanpi, kum 3 sung kha a mit sen te hman a zoh hrih lo, ṭongkam sian kha pa kha a rel se dah lo ti kan theih ṭheu. Cu Bawi Jesuh in zirhmi si cumi kha. Cu lo sisehla cu kha nan lakah minung pakhat in in that ding, in zuar ding ti a ti tikah khan zohman an thei lo pi. Judah Iskariot a si ding tiin zohman an thei lo. Ziangruangah a mit sen te le ṭongkam sia hman an pe dah lo tinak si Judah Iskariot kha. Cu thinhengnak kanmah sungah um tikah kanmah hi in i si, a lo i siatu hrik, pa ngau vek i lo i tu si. Cun thincin nei hrimhrim hi rak zoh lai. Thincinnak nan nei minung pakhat i an lo thi ding, an sual lo nan thincin nan sunglam ah thluak tawdap ah a um a si ahcun khai nan thincinmi kha nan neh lai hlan lo, nan thlarau ṭhanlennak ding lo daltu tumpi si. Thluasuah a luansuaknak ding. Na thluak khal kha na khuaruahnak, na fimnak hmuahhmuah Pathian thluasuah lo pek, mahmah hmuihmel te lo sersiam mi kha function ṭha te cangvai thei, thufim ruat thei dingin a lo daltu na thinlung tawdap ah khai mi pa thincinnak mi pakhat cu a sual a ṭha lo timi na parah thinhengnak na neihmi kha pawl hmuahhmuah a dam lo si le khami kha nangmah lo siatsuahtu si. Cu thincin nei hrimhrim hi kanmah in i siattu si. Curuang minung pakhat leitlun ziang vek an sual kha si le kan i roreltu kan si lo, Pathian si roreltu. Pathian rorel. Cumi pakhat kan ṭha tein ruat sal. Thla nan cam tikah Pathian hmai thla nan cam tikah, Bawipa, ka thinlung si i hmuh tir aw. Nangmah le nangmah hmuh sal awla zoh sal. Pathian i thianhlimnak na hmu i Pathian Thlarau Thiang a lo luah khat ah na sunglam ah, aw, mi pakhat pa huatnak thinlung ka nei, thincin ka nei timi pawl na hmuh suak awk si ahcun kha pawl na neh lai hlan lo cu nangmah hin na thlarau lo ṭhantu, na lungawinak lo siatsuahtu si khan nangmah le nangmah na thei lo men thei. Voi tampi cu kei tla zing ka thawh tikah khin, keimah le mah thlalang ka zoh le, hei cu keimah ka va bang lo ka ti caan um ṭheu. Me biau biau vek, nan nei dah maw ka thei lo. Kan thluak bu sung i thil a ummi tampi in kan ruah lo pin thinlung sungah hi thinhengnak le dunglam thu vek pawl kan thluak an rak hmang ṭheu. Cun hi pawl hi ziang si Satan i hmanrua ṭha bik, kethlaknak na thluak bu sungah Satan bu khuarnak si. Thinhengnak, thincinnak, miksinak, thil ṭha lo, thinhengnak pawl khami na neihpi pawl, na sunglam ah negative mindset, mi ṭhat lonak lawnglawng thinlung i khuaruahnak pawl, mi pa thinhengnak thinlung na kha pawl hmuahhmuah kha Satan bu khuarnak si na thinlung nangmah sunglam ah. Kha khan bu khuar i khai Satan khan a lo her i, voikhat lo her le na sa lung lo, na thinheng, mi relsiat le mi huatnak pawl i kha na zaang na ke na khai bawk lo si lo. Satan i hmanrua si ke maw tiah kan ruat men thei, Satan i mi thluak sung hna ṭuan na ṭuan lo. Voikhat cu Satan i hnaṭuannak thu kan rel capar thungai an ta nain. Satan cu voikhat cu run tiva kap ah to ngiau ngiau i khuaruahhar ngaingai in, ziah so ci lawmam Satan na khuaruahhar tuk an ti. A Christian pawl in keimah i ti lo pi ka hnaṭuan a ti a ti in, in puk ciamco i ka thinheng tuk a ti, khuaruahhar ngai a to ngiau ngiau. Capar thungai kan rel. Satan hi mi thinlung sungah hna ṭuan maw? Tulai cun Satan hi khui a so hlo thlu. Hlan a Bawi Jesuh um ti ka a ngan tluk in Satan a um ti Bible sung a ngan si lo maw? Thlarau sual pawl a um ti si lo. Judah Iskariot sung a thinlung tisualtu kha zo a si? Satan si. Satan a lut ve tein a ti Bible a ngan. A sungah Satan thlarau sual in hna ṭuan. Cun minung thinlung sungah Satan hin thlarau sual pawl in hna an ṭuan thei lo timi fiang keu. Cun kanmah lala kha si khai mi huatnak thinlung vek kan neihmi le iksinak thinlung kan neihmi le thinhengnak diriam thei lonak thinlung kan neihmi pawl kha kan sungah khan bu a khuar i khai thlarau sual kan thinlung Satan i hmanrua in hman tikah cun mirang dan kan collapse, kan nunnak hi a cang. Cun hi tawkah ka chim duh pen pride, pharawknak, mah le mah pharawknak pawl. Mah le mah porhawknak timi hi porhawknak kan theih sualmi, kan ram ih porhawknak ti kan theih sualmi. A hrekkhat cun tangdor timi khi kawrsia te le bawngmisia te thawi ti ṭiak ti te lungzi kai kha le fual thei thi ten kai ih ṭong kha le ei tu lai cu kan rawl ih kha thaw thei lo ve, kan ih kan farah ti ve kha kha tangdor a si lo. Mi hmai kha le ti ṭiam ning hmai sal mi hmai duh thiam ti te um kha tangdor a si lo. Tangdor a timi cu ziang si. Pathian in kan hmaika in pekmi a sia a ṭha ziang vek si le Bawipa nangmai thu vek siseh ti pek awknak Pathian thu hnuai tunglut awknak kha cu tangdor a ti. Kannih lam ih ṭihhrut nun kha si lo. Kannih lam ih laikhawte nun kan ti cun kha vek kha kha si lo. Pathian thu hnuai ah a sual a timi sual, a ṭha a timi ṭha, ziang vek kha si le tangdornak nun. Ralbawipa siangpahrang pa ih ralbawipa kha a damnak dingah khan Jordan tiva sungah tilai sungah phim awk ding kha a duh lo si lo maw? A thawk ahcun hi tidai lakah cun Pathian ih pekmi, Pathian ih hmanrua kha pom thei lo. Hihi a nem, a nep tuk kei hrangah cun a porh aw cu maw? Kei ralbawipa damnak dingah cun khavek cun nep tuk. Cun biakinn thianghlim sung khal ah si le hi nan ra hrangah nan hrang ih thusimtu tla kan nep tuk tla si men thei. Biakinn sungah hmanrua pakhat tla a nep tuk tla si men thei. Kei cu Pathian thu ka thei tuk. Cutawk kawhhran ih rami ka si vek thu sim tla cu nan ti men thei. Negative minded, a salam zawng thinlung put nan neih si le Satan ih a hman duh zawng tak nan si timi kha nan theih awk ṭul. Pulpit par thu pakhat in a sim tikah, hla a sak tikah, ziangtluk ah a thusim a thiam lo le a ṭha lo timi kha na thluak in a rak kai zut zo men thei. Satan in hman duh zawng tak rualpi ṭha bik na si ti na theih awk ṭul. Cun mi lakah na suak ding kholak ah, kan pastor pa ih thusim cu, fia pa ih thusim, zini pa ih thusim cu, a pate pa ih chairman ṭuan cu, Satan ih duh zawng tak na si timi na theih awk ṭul. Cutikah na lungawinak siatsuahtu khal kha khai nangmah ih thinlung sung hmang lala in si Satan in lo siatsuah. Porhawknak timi hi, necktie or ih hi hmailam ih din le necktie or ringring ih hrekkhat hrangah cun a porh a thli thli in ti men thei. Khami kha si lo. Porhawknak kei ka hrangah cun khi pawl cun nep tuk. Kei cu thu ka thei si, ka fim si, ka ṭha si. Anih pawl thusim ka tlak lo. Pathian in na hmaika ih lo pekmi, zo vekmi sual kha si le, mi ṭha, mi sual maw, mi thiam lo kan si le, cumi hmang in ziang ka ṭhat theinak ding timi sawn kha. Bawi Jesuh mi tidam tikah ziangtin tidam? Van engpi khan rung lang sur sawi, van ihsi eng surpi, ruah surpi thawn thir vek maw bak thum dum dawn, hei, na dam zo ti ve an ti dah lo. Cia vek cu lak ih cil ta phui mi. Kan i hrangah cun khai cia vek ziang si, cia vek cu kumkhua rung si kan ti, kan ti men thei. Kei cu ka fel tuk si, ka thianghlim tuk si, hnawmbal ka duh lo, cia vek ka mit ah i man a lak bawi sui kan ti men thei. Kan porhawknak hi ziang le kanmah in siatsuahtu si. Ka fim ka ṭha, hi pawl ih thusim le hi pawl thurel, hi pawl ih zirh dingmi ka sung ka si lo kan ti men thei. Curuangah fimkhur a ṭul. Kanmah mah sungah thinlung ah porhawknak thlarau in kanmah in siatsuahtu si. Curuangah tuni caan ah ka lo cah duhmi tampi mi ah ti ka sim le nan ihmu ciamco ding. Kan thinlung sungah a sia zawng thil kha hmuh theinak kan nei, lungawi lo zawng. Lungawi lonak kannih cun minung zo cio kha kan nei. Minung pakhat hmanh hi zumtu pawl leitlun ah nitin te ka duhthusam hmuahhmuah, ka piangthar ve tein a famkim thluh ih, ka thih tiang famkim thluh ti cu piangthar ve tein a thih ti lo cun zohman um lo. Kan duhthusam famkim lo mi tampi um. Biakinn khalah, hnaṭuannak khalah. Cumi lakah Satan ih hmanrua cu ziang a si? Na lungawi lonak, na thinlung kim lonak te kha hmangin na nun kha Pathian na lungawinak diriam thei lo ding lo tuah kha si. Cucu Satan in hnaṭuan. Curuangah rualpi innsungsang khalah, kawhhran sung khalah, leng minung khal sisehla, na lungawinak, Pathian na lungawinak, biakinn ah na khawm zuam lonak dingah Thuthang ṭha na ngaingai thei lo ding ih, ṭongkam a lo maw, action mi zian maw lo tuahtu kha Satan in hmanrua tum bik si ti nan theih ding a ka ding. So, kanmah nunnak, kanmah lala kha si le, mi pakhat in Pathian thu ngainak dingah, Pathian Thuthang ṭha a theih theinak ding daltu hnaṭuan ṭuantu kan si, Satan thawi hnaṭuan rero kan si ka ti. Curuangah khan nitin kan nunnak ah khan kan lungawinak siatsuahtu kanmah ih thluak sung kan khuaruahnak tampi si. Kan khuaruahnak tampi in kanmah ih lungawinak siatsuah. So, hitawk ih biakinn sung a lei ah si le, mi pakhat kan hmuhnak kha si le, mi pakhat thi ziangtin hna kan ti kha. Mi pakhat kan hmuh ve tein a siatnak le ṭhatnak kan thei ding, kan thluak in a thei ding. Cun Satan ih hmanrua cu ziang a si? Hey, khi pa khi a ṭha lo, a sual, tiah a sualnak kha hmanrua hmangin, a sual ti na theihnak kha hmanrua hmangin, na thinlung ah huat sinsinnak le zuamtaihnak le mah porhawknak thinlung kha vek suahnak ding, thil ṭha lo suahnak ding kha. Curuangah cun nitin in kan nunnak, kanmai thluak sung kan khuaruahnak, negative mind, kawhhran sungah ziangha buainak suak bik tam bik, kawhhran sung i rorelnak hna a lak i chup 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 ti Satan in hmanrua ziangha ṭha bik a si. Relsiat awknak, thangsiat awknak, kawhhran i rawngbawlnak, kawhhran ah mipi hmai rel si loin thangsiat awknak i va rel kha si. Bible a zirhmi ziang si, nan lakah misual sualnak tuahtu um sile, mimal in va sim uh. Curuangah mi pakhat in hitawk kawhhran sung khal ah sile, cu pa cu nu cu thu si tiah an lo rel tikah an rel sile, amah va sim, na sim zo maw ti men uh maw? Amah na sim zo maw? Amah an sim ding, cuih hnu a duh lo le kawhhran upa zate an sim hai seh, cuih hnu duh lo le kawhhran sim. Lo rel uh. Bible a zirhmi si cumi cu. Cumi sawn ve kan nunpi thei. Cun kanmah lungawinak, kan lungawinak hi ziangha in siatsuahtu timi, kanmah thil ṭha vek i kan hmuh ṭheumi, kan nun cihmi, kan thinlung khuaruahnak kha si ṭheu. Cun hinah bum awknak Satan i hmanrua pawl i malten kan vun zoh ta ding cu Bible sung kan hmuh theimi. Evi le Adam a bumnak kha ziangtin a bum? Kan thei thluh si lo maw? Curuangah Satan i bumnak hi kan kha kan theih thluhmi hi ziang a si? Atu dinhmun kan tuah lai ahcun voi tampi cu khai Satan i mi bumnak pawl le minung thinlung sungah thil ṭha vek i kan ruahmi in siatsuahtu si. Satan in, "Ra aw hi na siatnak dingah ka lo hruai ding," tiah ziangtluk hmanh a lo bum dah lo ding. A zohman a bum dah lo, Bible sung kan hmuh vek si le. Hihi na siatnak ding a si, na mualphonak ding a si, ra aw ka lo hruai ding a ti. Zohman mi a bum dah lo. Hihi thil ṭha a si a ti a bum si lo maw? Hihi thil ṭha a si, nangmah lungawinak ding, tu hnakin na dinhmun sang deuh, tu hnakin na ṭhatnak ding sawn a si tin Satan a bum ringring a si. Curuangah tuini caan kan thinlung sung i a rung langmi, tui dinhmun hnak i, tui thil a feh rero i, nuam zet i, lungawi zet i thil a fehmi hnak i, ṭha deuh vek i kan theihmi voi tampi kan thluak sung a ra lutmi mawi zaten Pathian hnen ra si lo timi kan fimkhur thiam ṭul. Cu Satan i a lo bummi thil ṭha vekin a theihmi voi tampi khan a lo bum ṭheu in, na lungawinak ding si hmang, na ṭhat sawnnak ding, aw, hiti hnakin cu ka fel sawn, ka ṭha sawn ding, ka tlamtling sawn ding ti na ruahmi tampi Satan i hmanrua um thei timi kan fimkhur ding ṭul. Cun tuahnak thu ah kan hmuh theimi ziang a si? Kan tuahnak khal i voi tampi Satan i in bum tikah, hi kan tuahnak, kan thinlung sung le kanmah nunnak i kan tuah ṭheumi thil tampi kan lungawinak ding a ṭha sawn si hmang kan ti ti kan lungawinak siatsuahtu si. Cun kan dung lai khan New York i governor pa thuhla kan an thei, email voi khat rak ngan dai. Governor pa si amah hi sini ci, sini chuk kan ti ka cu, state pakhat i New York State ah sini tum bik a si. Cusin governor an ṭuan i amah hi nawhchi zuar pawl khi rak dotu le dan rak tat ṭeutu i ṭang biktu rak si. Asinan neta cun amah kha nawhchi zuar thawn siathuainak nei. Governor sinak rori an phiu i tla, an phiu ti cu amah te hnu dawk lo. Khatin a ding a rak tuah. Cu a tuah lai fang cun ziang a si? Amai hrangah a diriamnak, a thinlung diriamnak ding a rak tuah rero mi a si. Amai nomnak ding. Asinain a neta a rung rai. Curuangah zo cio khalin sualnak an tuahmi pawl a rah suakmi, anmai sualnak i a rah suak dingmi hi rak thei cia hai seh, zohman an tuah duh lo ding. Cu thil ṭha ti kan ruahmi kan thluak sungah voi tampi in thlengtu ding hi Satan in, "Hey, na thihnak ding a ra aw ka lo hruai ding himi, you can win ke. Hey, ro, na thihnak ding ah thil ṭha lo kan tuah ke," ti an hruai dah lo. In bawmtu i, in siatsuahtu i, thil ṭha ti kan ruahmi daithlannak tla si, zetnak tla, Bible siar pai lonak, hey, hiti um hi nuam sawn si, a Bible khawm rero hnak in, Pathian cu zumhnak in, thil ṭha tuahnak in tuah lo kha nuam sawn mi tampi kha kan nunnak in siatsuah ṭheu. Cun nitin i kan khuaruahnak ah kan dung a leng sin a sung siseh, Bible sung kan hmuh theimi tampi pawl ziang a si? David siangpahrang ziang a tluksiatnak pawl. Ral lakah voi tampi college ral tumpi hmanh a den thei lo, ral tampi minung thawng tampi a that theitu si. Ziangah David siangpahrang a tluksiatnak? Nuam a timi, ṭha a timi, a porhawknak, a daithlannak kha ihsin nuam thil ṭha sawn ihsin a tluksiatnak rak thlengmi si. David siangpahrang pa in khai nupi, mi nupi a uiretpinak kha amai lungawinak, a diriamnak dingah a rak ruahmi si. A diriamnak dingah, hihi ka lungawinak ding, ka thinlung diriamtertu ding sawn a si timi kha a tuah tikah a riahsiatnak sawn, amai tlaksiatnak sawn ding a si timi rak thei bang. So, nitin i kan nunnak Pathian hmai ke karin ṭih, Pathian ṭihnak thawn ziangtik lai kha Pathian ziang a si nangmah i duhmi sawn timi kan hngat awk thei ding, lungawinak Pathian lawngah hngat awk sawn si. Cuvek thotho in phunzainak kan ti ding. Nitin na nunnak na phunzainak e. Voikhat cu Zini nu thawn inn ah kan ra tlung, a nung lai ka rel zo in ka thei. He, a bang thlak hnu ko USA don khal hin ti. A USA bang thlak na ti ciang cu hi USA hi siang i dan takah cun hi Julia Roberts i motor mawn mi vek, to mi vek na to zo zo hi. Si in cai in thawn nang mi cu, cu yang sil ta phun zai. Leiba tampi kan nei si. Tuihsun hra cun kan pek thluh zo mi si. Inn i zawi inn hmanh kan rak tangka fai felfel tu thla sung kan pek cia mi thilri man hmuahhmuah motor man kan pek cia thluh mi parah kan um rero mi tangka pia khat hmanh mi hrang i kan i mi si lo. Kan i mi, kan neih mi pia khat khal i kanmah Pathian in pek mi kan i mi si. Cumi parah lungawi kan thiam lo cu ziang ruang si. Hmailam hrang kan khuaruahhar thotho si. Cun nitin i kan nunnak han kan lungawinak in siatsuahtu kan fimkhur a ṭul. Satan in voi tampi bumnak in a ra ding. Kha kan ti zo ko, mi bumnak in mi ding Satan in kan thluak sungah hna a ṭuan maw ṭuan lo? A ṭuan lo nan ti si le Satan thawi ṭangtlang nan si. A ṭuan hrimhrim Bible sungah mi, Ananias te nupa kha ziangtin thuphan an per. Bible sungah kan vun siar ta si ding. Anania Acts 5:5-nak maw? A dungthluntu. Hinan Ananias te nupa i tawk i, Ananias, ziangah so Satan in a lo neh i na thil zuarnak in na ngahmi tangka a hrek cu sup tahratin Thlarau Thianghlim na bum, a ti. Bung, tua, Acts, dungthluntu bung 5 cang 3-nak. Cu thuphannak pernak lai. Satan in in neh lo, in hnaihnok ta lo tiah kan ruat men thei. Kan thin a thinlung sungah thil ṭha tuah duhnak le a ṭha lo tuah duhnak, a thianghlim mi a thianghlim lomi, mi huatnak le mi duhdawtnak, mi relsiatnak le mi thangṭhatnak, mi cawimawinak le mi bawmnak le mi siatsuahnak, cu pawl hmuahhmuah na thinlung sung ummi hmuahhmuah lakah Satan hmanrua in hman rero mi ciang si le thuphan pernak, mi bumnak, mi huatnak, mi relsiatnak, mi thangsiatnak, mi bawmnak hna, mi hnukthlaknak cu pawl si. Ananias te nupa thinlung sung kha Satan in, ziangah so Satan na thinlung cu lo neh a ti. Satan in an thinlung a neh ve tein thuphan an per i, cun Thlarau Thianghlim hman, Pathian hman bum thei dinhmun ah an thil sual an tuah kha si. Cun nitin i kan nunnak an, nitin kan thluak sung i ruahnak a um ringring mi, sungkhat chiat fate bik kan tuah ding mi, kan khawm ding maw ding lo, thawhlawm kan pe ding maw ding lo ti tiang kha lakah si. Kan thluak sungah thil ṭha lo, thinhengnak, mi huatnak, thil ṭha lo, daithlannak le sualnak a suahtertu kha Satan in kan thinlung sungah kha pawl kha a hmang ringring, hmang tum ringring i, cuticun kan nunnak hmuahhmuah khami in kaihruai ding kha ani a rawngbawlnak si, Satan rawngbawlnak si. Curuangah cun nitin i kan nunnak zumtu le nau pawl tuihsun ka lo cah ding. Hi sualnak thu pawl le Satan i thu pawl ziang su keng hinan ka au rero, ka dinpi rero. A rah suakmi hi a rapthlak tuk ṭheu i zumtu unau pawl, minung Pathian fale pawl a siatsuahmi keimah hi mitṭo ri ka hmuhmi kha sam. Pathian thu sung kan hmuh theimi a na tuk tikah hin kan ngahmi hna, Satan hnen i kan ngahmi hna, Satan hnen i kan hmuhmi hna, an kan hlohmi hi a tam sawn ṭheu ruang a si. Cun zumtu le nau tuihsun ah hin Satan in kan thluak sungah voi tampi kan khuaruahnak sungah hna rak ṭuan i in bumtertu pawl kha Satan in hnaṭuan a si timi kha kanmah kan hmuh fiang ṭheu kha a ṭul. Cucu Bible in Ananias te nupa thinlung sungah Satan in hna rak ṭuanmi kha Satan in kan thinlung sungah hna a ṭuan ban lo i khui hmanh ah um lo tiah kan ruat men thei. Peter sung khalah kan hmuh kha, na ralpa cu kiosa mi deh ding hawl vekin a hrum dumdomi kiosa vek na kiang a vak rero a si a ti. Cumi cun ziang a tuah, na taksa kiosa vek kan sat i ding maw? A si lo, kan sat i ding si lo. Ziang tikah hi mi pa hi lungawi lo, hi kawhhran an lungrual het lo, Pathian Thlarau kai thawi. Okay, zo ka tawk thai ding hi mi sungah. Ziang tikah za lungawi lo, za thinheng, za hua aw, za iksik aw. Cumi pawl kha si hman ding. Cun na nitin na hnaṭuannak kha, hnaṭuan na law, na taima na ṭuan la, hi mi pa hi a kiangkap ah zo thawn an huat aw, a huat mi phaw thinheng hngirh ṭeu ding in ziang ka tuah ding. Hi USA a thlen tikah a lungawi zet Pathian in thluasuah i pe hi ram ka thleng i, cutikah ziangtin ha hi hmun ramah a thinlung riahsiat theinak ka tuah sin a lungawinak ziangtin ka siatsuah sak ding. Cumi cu Satan in hnaṭuan a si. Cun a netabik ka lo ca deuhmi cu ziang si. Zumtu pawl nunnak kan zoh sal ding, Bible sung kan zoh ding. Zumtu pawl nunnak piangthar ding i ziang hmuahhmuah a sinpi thluh ding, a ṭha thluh ding timi si. Zumtu pawl i thusimtu pakhat i simi cu, "Christian life is not a problem-free life," a ti. A ti san cu, Christian nun timi cu buainak um lo nun a si lo. Buainak lak i zalen zet i lungawi te nun theinak i si. Amen. A caan caan cu meisa lakah ur dupdo caan kan um ding. Kan vun sate hmanh a kang lo. Si lo. A caan caan cu thlipi kan lakah a hruk dupdo ding. Tidai sungah kan pil dah cuang lo. Cumi cun a caan caan rul tur nei in cuk caan hmanh um thei. Cu caan ah kan nih kan thi thei lo. Cumi cu zumtu pawl nunnak a si. Tuni caan ah kan nih zumtu pawl hin ah kan bawm awk theimi cu malte nan sunglam nunnak, thlarau nunnak nitin in lo pawl in tikcu hmang tlang le kan to tlang hmanh ah kan lo hmuhsak thei lo. Pathian thlarau in a lo umpinak. Cun na sunglam nunnak, thlarau nunnak ah thlipi a hrang dupdo i meisapi kang ro thluh vekin na nunnak na theih caan ah khan cucu Pathian thlarau in a lo umpinak cun ziangtik lai khalah zumnak a ding hnget dingmi kha zumtu i nun si. Na kiangah harsatnak na nei dah lo, thlemnak na tong dah lo si le na zumnak kha ṭha tein na check fel sal ṭul. A caan cu kio sa ka ang hem hem, hi cu kan thi ngei ngei ding a si, tiah ke lo keu zik vekin a hmuh caan tampi um, zan leh caan kha Daniel te unau rak hmuh. Hi cu kan innsungsang thih thluhnak ding a si, kan innsungsang buainak ding a si, kan thih thluhnak ding a si timi caan Satan in na kiang i huk dupdo i a lo keu zik caan voi tampi na hmu. Culai caan kha lungawi siamso ten, "Praise the Lord," ti i hnangam te Pathian thangṭhat theinak kha si. Cucu Christian nun si. Harsatnak a um lomi, buainak a um lomi kohhran nan hawl a si le, leitluan khui hmanh kohhran nan hmu lo ding. Innsungsang buainak voikhat hmanh buainak um dah lomi innsungsang nan hawl a si le, khui hmanh a leitluan nan hmu dah lo ding. Khua khat hnaṭuannak. Asinan cu pawl hmuahhmuah lakah Pathian thlarau hi a rah suakmi, kan sung i a rah suakmi lungawi hnangamnak famkim, vancung ram ah kan hmin an ngan ruang khan lungawi ding sawn kan si. Thlipi a hrang dupdo tikah, thlipi parah thla kan cam tikah an cawl ding, kan fale te kan nunnak kha in siatsuah lo ding, kan nunnak a siatsuah thluh ding ti tluk i a hrangmi thlipi khal in in siatsuah lo ding. Cu laifang khalah khai thuneihnak Pathian in pekmi parah kan lungawi si loin vancung ram Pathian fate innsungsang kan sinak sawn kan lungawinak ding sawn a si. Kiosa chin ti ti huk dupdo zan ah ihkhun hnin dupdo bangin i that thei lo caan i zan nan ih caan, nan ṭhang caan hmanh um men thei. Cu laifang khalah Pathian hnenah thla nan cam tikah cu pawl an lo siatsuah dah lo ding. Cu pawl kha lo siatsuah ta tu ding an si lo. Ziang a si ti le kha pawl khan um tikah chin tit kiosa pawl an ra lo keu zik. Meisa kang vek na nunnak caan nan theih laifang khan ziang ruang Pathian cu pawl a si an. Cu pawl cun Pathian ziang tluk a cak i Pathian thlarau hin ziang tluk a lo umpi ti na theihnak ding sawn a si. Amen. Cucu si, tuni caan zumtu unau pawl, kan hi tawk i kohhran si, pastor le kohhran upa in thazaang kan pek awk theimi cu a mal tuk. Leitlun ah in sualnak le hi Satan thuneihnak hnuai kan um a si tiah, nitin kan hnaṭuannak voi tampi hnaihnoknak kan tong ding, kan hnaṭuannak hmuahhmuah hi voi tampi laksak thluh ve kan um caan a um ding leitlun kan nun sung zumtu pawl. Asinain cu hmuahhmuah cu kan in siatsuahtu in si lo, ziangtluk na Pathian hi a cak ti na theih theinak ding a si. Thlarau Thianghlim a lo umpinak ziangtluk in mangbangza a si timi kan theihnak a si. Cun hitawk ah Bible kan siar, Bawi Jesuh a chimmi kha, a leitlun Satan sual pawl, thlarau sual pawl na thu an ngaimi hna ah khan, cumi hnakin vancung ram na nunnak kha lungawi sawn aw ti. Cucu si, Bawi Jesuh tu ah tawite ka vun, netabik ka vun ca ve duhmi cu ziang a si. Leitlun minung pawl in thluasuah in pek si le Pathian thluasuah in pek le thluasuah pekmi ah kan lungawi tawk ṭheu si lo maw? A Pathian ah vancung ram i kan hmin ngaimi hnakin leitlun thluasuah America kan thlen ruang innsungsang nupi pasal par ah maw, rual le pi kohhran ah member ah maw, kiangkap ah tangka kan ngahmi ah porhawknak kan nei ṭheu i kan lungawinak kan hngat ṭheu. Kan pastor, kohhran upa maw sungkhat unau. Cumi kha Pathian in a duhmi a si lo. A duhmi cu ziang a si. Thil tampi maktara thusim thiam taktak le mi pianthar theinak ding i rongbawl theinak kan nei kha talent Pathian in pek i Pathian in hmang kha si. Cu pawl hmuahhmuah hnakin vancung ram ah kan hmin ngan ding ah khan Pathian fa innsungsang tel kan sinak i kan lungawinak bak kha zianghman hmun dang in kan thinlung i Pathian khua lohter a duh lo. Curuangah zumtu unau pawl tuihsun ah khai kan thil dang in kan thinlung an khua lawh ve ten, kan pastor maw kan kiangkap ah zumtu unau pawl parah kan lungawinak a hngat awk ve ten, sum le pai le thil le ri sinak ah lo le kiangkap minung i cawimawinak parah kan hngat awk ve ten, kan kiangah thlipi hruk tuk tawn in voi tampi. meisa kang lak ih kan um caan vek tampi um. Keimah nunnak rori kha rak tonmi si. Leitlun nunnak ka rak ton dah ruangah ca ka ngan ding, ka run ka rel ṭheumi kha. A caan caan cu leitlun ah hin meisa kangpi lak ih feh vekin ka thei aw. Asinain savun kor, thir kor hruk vekin si ka thei aw. A caan cu hling bur lakpi, hling kawngpi bur lak ih ka vah, ka feh rero lai caan. Asinain ka vun hin natnak thei lo vek ka si. Kan thinlung ih kan duhsam kan tonmi, mizumtu unau leitlun ih zumtu ih nun timi a menmen ih lenglam vek ih kan nun theimi hnakin thlarau ih sunglam ih Satan sual, thlarau sual kan do awknak ral ih, curuangah Khrih in ralkap in tinak kan si. Nitin nunnak ral do kan si. Cu lakah cun lungawi tein ziangvek harsatnak kan tonmi lai khalah kan tuah thei lo mi hi cu ka handle thei nawn, keimah te ka tuah thei nawn lo. Zohman in bawm thei lo, ka kawhhran upa le ka pastor kha in bawm thei lo kan timi lai kha a si lo. Hi ka harsatnak hmuahhmuah lakah, hey, praise the Lord, Bawipa, hi harsatnak pawl cu thluasuah si sawn seh. La kiang aw hlah hi pawl hi. La kiang aw tiah ka lo dilmi si lo. Hi pawl lak ihsin na huham cahnak a lang ruang ka lungawi ti, lungawi thu sim thei ding kan si. So, a lenglam ih hnih ziamziam men kha si lo Khristian nun kha. Pu Van Hnuai Sung thusimnak rak ti ṭheu in Khrih voi tampi cu zumtu kan ti aw. An hnihsan aw, an hnihsan aw, an hnihsan aw khi an thinlung tak ih hnihsan aw si lo in uico an sual aw zik an hngir hngir aw vek khi si. Hi an ti an hngir hngir aw vek khi an hnihsan an ha lang men men. Kha vek kha Khristian nun ah cun si lo. Kan sung muril ih Khrih ah lungawinak, Pathian ah kan hmin ngan cia sinak kha hi leitlun cu tikcu rei lo te sung lawng nung men ding kan si, leitlun thluasuah pawl cu kan hmanrua men si. Pathian ih ṭul a ti zat in pe ding cumi si. Cun lungawinak kha kiangkap hi kawhhran member kha a si lo, kan hnaṭuannak sung le pai, inn le lo thil le riah a si lo. Pathian vancung ram ah Khrih ah kan hmin ngan a sinak kha kan lungawinak sawn. Cumi cu zohman laksak thei lo, siat thei lo mi si timi kha tuihsun ah a thar in Pathian thlarau kan hnenah in theihter duh a si. Cu Pathian in kan zate hrangah ṭhatnak hmuahhmuah Pathian in thluasuahnak in kan sak hram seh. Amen.